gue pengen tahu juga. Dia kayak gimana, udah bener nggak, masih apa yang masih bunyi-bunyi itu? Apa? Tapi masih terasa.
Nung matatas di boto na hidup ni Tuhan Yahweh debata mulai sonang jama boluno tumpah ubama parang emi tung surasoli tangi honhobi manang berbalik roham sian Tuhani jala olo biela-ela manomba debata silebani ala ingot ma Tuhan magoando Tuhan mateando jamani di baheni bisan di leho Tuhani holomi rohana iniho Piling mahawaluani Sai piling mahanadu menggani Asa magolu homose Dohot tupinok bermuso Nyala asa malua homose Dohot pinok parmusogo Tung surasoli tangi honhobe manang berbalik roham sian Tuhani jala oloho biela-ela manomba debata silebani ala ingot ma Tuhan magoando Tuhan mateando jamani di baheni bisan
tindakon maha porsyatai songon na hinatindakon ni dongata sa porsyan di sandok portugion rap mahita mandok au porsya di debata Ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sadai, ima na tinibuhon di si Maria, nagargabean si Anton di perbadia adorang sa bumuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Na mate terpajaw do ibana di hau pinarsilang, na tua tumanu toru dung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo lau hudur siamo debata Jehovah, amai pargogo nas dosani, di sima ibana, pay mulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohop na mate. Au porsea di ton di perbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatokan ni halak Kristen akan abadia, dohot yasani dosa, dohot yatai na mandok, mulak mangulus sogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Nung matakas, di boto na hilok ni Tuhan Jehovah debata. Molo nai sonang jama boludo tumpah ubama parang emi. Tum surasodi tangihon hobi
ayat sada 1 alu nani uluhon ni mulai pukul 20 WIB. Sermon guru sekolah minggu ni uluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH marhite aplikasi Zoom. Napa waluhon kelas rutin per guru malua di hari Sabtu 8 Mei 2021 mulai pukul 8 WIB. Kelas per guru malua nani uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH marhite aplikasi Zoom. Nuayang hujah kami majo surat sian kantor pusat. Peraja tarutung 30 April 2021 nomor pitu tolusia garing L 10 alu garing opat garing 2021 hal laporan bulan April papungu dana tu dana pensiun HKBP lampiran rincian pemasukan sian AK distrik dohot kantor pusat. Nah hormatan sudah ruas dohot parhalado HKBP dengan perantaraan uluan nihuria di inganan Nabi. Damai sian debata nasumurung ima madongani hamu. Manguduti surat nami namararisia Maret 2021 manang nomor toru rasono puluh pitu garing C4 garing tolu Romawi garing 2021 i taringot tu gerakan Rp1.000 setiap hari dalam patuduhon transparansi dohot akuntabilitas dohot pahicat pos nirohatta di hari tahun perhepengon di kantor pusata kuhut pahiras rohatta lahu manguduti usahata manelesehon utangta HKBP tu dana pensiun HKBP dison sinagiho do tuhamu boa taringot tu hepeng naung masuk tu dohot hepeng naung ruar sian kantor pusata domu tu dana pensiuta di Medan. Nah masuk ima 40,2 siawalu miliar nah haruar 47,1 miliar. Alani i naik kos 300 dope 1 Desember 2025 ima 144 miliar, pitu sia 5. Naung pinatorang di surat tanggal sia Maret 20 sada moruma natagaran waeng 47,1 miliar ima sigararota dope sia 17 miliar 655 juta 74.420 sianare. Asabui hita meret sian program manfaat pasti manang PPMP tu program iuran pasti manang PPIP memuka ujung ni Desember 2021 naroon mana no 2021 naroon asi rohana molotumibu siani ikon gararota dope 5,802 miliar nare. Dung tagarari punguma naung tagarar 54 miliar ima syarat na ikon gohatta asabui hita meret tu PPIP. Dung masai nunga malua HKBP sian boban ganuk bulan na ikon gararota tu iuran tambahan songon badan pendiri songon namasa di PPMP godangna ima 1,7 miliar sabulan. Songon ima pinasahat informasion pos dorohanami na dung taboto parbue ni tangiang panarihonon hirasni hasadaon ni sude ruas ni HKBP dohot holong ni rohani aka ale-aleta nama kaholongi HKBP di bagasan 4 bulan naung salpui tambah hiras rohata gok pakirimon natarbahen tuhata do patupahon halongangan bolon paruar hita sian paru kilonon marhite hita dohot akka ale-aleta na burju nang diari-ari naroon sahat na targarar hita si 144,7 miliari ditikin nalehet. Tamado hita HKBP memuji debata dohot edde nai baru di minggu kantate sadarion ai tamado ibana pujiota di habangsa dohot dolok habadion nai rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tabi merdongan tangiang eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songoni ma hujao kami ting-tingon tu hataman nama dongani hita on saluhutna horos madida.
Dameni dewata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion di bagas Joroon songoni nang ditongani bagas tabe barita nauli na sahatu hita di minggu ta sadarion ima minggu kantate nienet do sian buku pesalmen 150 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonomma didok disi takasma tapayhud-ihud. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana dihajak kajang ni hagugu onai. Puji hamuma ibana ala hagugu onna akan nasumurungi. Puji hamuma ibana obar tu hinagodang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana merdongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana merdongan arbab dohok sordam. Puji hamuma ibana merdongan tali sayak dohot panortoran na merliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ido sahat ni terpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion turpuk jamita sadarion mangodolhon sude namarhosa mamuji debata. Idonaking molotaida di ayat onomi sude namarhosa ikon mamuji Jehovah. Los ido nang topik ni minggu ta sadarion. Semua yang bernapas memuji Tuhan. Atong molo songoni amang dohot inang sude namarhosa mamuji debata. Itu berarti memuji Tuhan itu bukan pilihan. Alai marhite-hitei naking nang idawat tado bahwasanya memuji Tuhan itu adalah keharusan. Saleleng hita mangolu, saleleng hita marhosa ikon mamuji debata. Marhosa dope hita manginang atau molo marhosa dope hita tapuji ma debata. Asa ido nataida di bagasan turpukon nakanin. Semua yang bernapas memuji Tuhan.
tong molosongoni puasa ikon pujiota debata. Mengapa kita harus memuji Tuhan di dalam hidup kita? Ya, dipuji hamu dong amunay nang. Akamata ya dipuji hamu akainata. Ati buha holan na songgaki hamu. Ate. Ilopa arsik rupani, lopa nai hurang garamna, hurang musai asomna. Ay molo arsi ikon asom, jala ikon asin. Kadido acim, ido masakan di Batak na tuluy do. Asom, asing, siak. Hurang matong asomna. Di do da lopa mon sumarday nina. Hiado dipuji hamu ya nak komunay nang amang. Lapatan na di bagasan di molo tapuji nak kanindo ngata, tapuji amata, tapuji nang inata. Molo inata hado tehe dipuji amata, ya tapuji anak kotai. Ahado natai da di siamang do ina. Apa yang kita lihat ketika kita memuji? Puasa tapuji nasida. Alani taida adong halobian nasida sian dirita. Adong akan nauli dia kapabahenanna. Adong akan nauli na taida di bagasan dirina yang mungkin melebihi dari kita. Asalo sungunido nang di bagasan turpukon. Buasa ikon mamuji de batahita di bagasan turpukon naking didok di ayat 2 ikon tapuji de bata Allah gogoon na nasumurung dohot hati bulonna. Ido didok di ayat 2 nak kanin. Puji hamuma ibana Allah gogoon na aka nasumurungi. Puji hamuma ibana hobar tu hinagodang ni hati bulonna. Melihat kebesaran Tuhan. Melihat karya Tuhan, perbuatan Tuhan yang sangat luar biasa. Dengan bahasa ni debata di bagasan ngelutta, berhasian hido hita amang dot inang mamuji debata. Asa hido tung dipakilalahon para pesalminido, gudang ni pabahenan ni debata di bagasan parnguluon na dohot parnguluon ni bangsoy. Di palua debata nasida sian Mesir. Di palua debata nasida sian Babel. Jala monang nasida maralohon bangso si pelebegu ima bangso Filistim. Jala diboan mulak poti parpadanan tu udung-udung nasida. Ido taida di sada kronika 15 ayat 10. Asa pakilalaan na songoni manian na mangucar rohani akan aporsia lau mamuji marsoba pasangapon debata di bagasan nguluna. Totu meragam do akan namasa natabulu sa tiamang do ina. Meragam akan namasa natabulus di portibon margoti sorindo arsak dohot las di rohak. Pemargati sorindo inang dang boy holon na mekel hita. Molo holon na mekel hita ahado dohon ni halak. Nariti do harua. Ido kan? Molo holon natangis pedang boy kan? Ahado honon natong molo natangis. Tong dosa rupa kan? Ido ban naridok mekel mahamu rap dohot name mekel tangis mahamu rap dohot nata unang mekel hita halak tangis
unang tangis hita halak mekel. Mergati sorindo saluhutna, ada siang, ada malam. Ada sehat, ada yang sakit. Ada senang, ada yang susah, ada yang gagal, ada yang berhasil. Sarupa songonahai doi, ahado inang gelombang ahado tehe molo di mesin rumah sakit. Apa namanya itu ya? Saya jadi lupa. Kan ada mesinnya itu kan dia bergelombang. Jadi molo rata ibo hado. Is dead. Balas dorohana tong balo bergelombang ikan. Iko sengoni do ngoluta mang do inang. Ikon bergelombang do ngolut taon. Asa di sido nakanin jupa kita las niroha. Jala ido ikon hasiholan ni akana porsea di bagasan nguluna. Jangan mengharap hanya hal-hal yang mulus. Sudah sukses, sudah denggan, sudah berhasil. Keadaan baik-baik saja. Asa di bagasan di inak ngamang do inang ragam nai HP natabulus di bagasan ngolutta. Terlumobi di masa-masa na saat sulit dopeta adopi di bagasan partikianon. Selesai dopi pandemi, roaka bencana. Baik bencana alam, baik bencana songona kapal tenggelam ya teh. Kapal selam tenggelam. Memang salilengut tenggelam do nasida, alelas pabagasu tenggelam nate. Alaya hadona taida di siamang do inang. Taida do adong debata di bagasanna. Apakah kita melihat karya Tuhan di dalam sude akan masa di bagasan ngelutai? Suatung holon namarsak kamu amanginang moloro si tahun ini. Holan namarungu ungut tamu menggerutu, menyalahkan, menjas diri sendiri atau bahkan menghakimi orang lain atau mungkin menyalahkan Tuhan. Jadi dia doda pandemion nalilingan suboi ba songon najului raptusan marikat tusan marlojong tusan. Tapi lihatlah gudang akka hal yang positif kita lihat di dalamnya. Gudang akka pakorhon nadinggan marhite akan masa baik dalam susah nakanin di dalam duka yang kita hadapi. Saluhut na yamang do inang manaruho kita doi tulam nadinggan di tonga-tonga ni ngoluta laos di sido taida nakanin totong do di parmudu-mudu de bata nati no panai jalan nobal ga jalan marga siani taida amang dohot inang sudehi tadi palua sian gonggoman ni dosai sian sibolis tu asi ni roha ni de bata ima haluaon hangoluan saleleng ni leleng nai alani puji maibana amang do inang nang pemarsitaon ko puji maibana molo pesusa ngolum puji maibana molope gale pamatang disido idaonmu hagogoon dohot puasona yang tidak bisa teratasi oleh dunia ini hagogoon ni portibion. Tangadong nabuhi mengatasi huaso ni debata. Kehebatan kita, kesuksesan kita, pengalaman kita. Daido kapal selami enggak biasa na sida tenggelam pengalaman na. Ngan biasa pesawati terlalu terbang ya tugijang terlalu tinggi atau bagaimana udah biasa pengalamannya. Alai molo Tuhani maddok. Tidak ada kuasa manusia untuk mengatasi semuanya itu. Asa disido amang do inang tai dan aking. Bagaimana kita melihat habal gaun dohot huaso ni debata di bagasan ngoluta tapuji maibana di bagasan ngoluta siganupari. Ido na parjolo taida buasa hita mamuji debata
Napaduahon nang idaut tado marhite turpukon songod dia do hita mamuji Tuhani. Bagaimana kita memuji Tuhan? Taida amang dohot inang ima marhite ayat 3 dohot ayat 5 disinakanin didok. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab doho sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sayak doho panortoron na marliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Asasiani idaot tama. Di jauh do bangsoi nang hita saluhutna mamuji debata marhite akan napinature ni jolmai naniula ni jolmai nabinahen ni jolmai laho pasangapon debata. Alani iya mang dohot inang ala alat musik taida di sinaking sudido boy tapake mamuji debata. Suatu ngadong manang tadok di bagasan rohat tapi kirata ati emang do inang mulo ogung sordam ya hasapi tulila ogung panggora ogung panonggahe di dok naking disi sotung tadoki ulaun hasipele beguod do inang paditanin nahita manang naga betado rupani holan trompet do holan organ do holan keyboard lo holan do petahe saxophone atau mungkin band yang bisa kita pakai untuk memuji Tuhan. Odaw dang gabe musiki nakanin ima gabe tu hase pilebeguan dang adong ulaun hasi pelebeguon di musiki alai di rohani jolmaido buah hitam mamake inang pendeta nggak bisa pakai itu apa na ada warna naking sorda mate dang boy mamake ima naking ogung siapa bilang tidak bisa dibawa memuji Tuhan ogung sekarang ada kok kolaborasi musik tradisional dengan musik modern hati kita untuk apa kita pakai itu? Bau nang tapakai tong gabe maju aka todi ni naung mate. Oleh tapakai may mamuji debata. Molo mula pehita tu pona pasogi tu hitaan. Tapakai may mamuji debata unang be tapakai. Lahu maju sumangot ninnate. Marhiti akan apa jongjong tugu. Gabi adong na siar-siaron. Tapi kita pakai itu untuk memuji Tuhan. Songon Raja Daud manortor do ibana sabil mabuan poti padanani dung sahat di tonga-tonga ni bangsoi. Dipakai nasida do ala-ala musik lahu mamuji pasangap debata. Pakailah natinopa ni jolmai pasangapon debata. Jangan kita pakai untuk merusak kehidupan orang lain, merusak kehidupan kita. Luar biasa amanginang, ya cipta karya orang-orang terdahulu akka halak batak najolo, ya sada pasu-pasu doi di lehon debata, marhite kreativitas nasida imana tadok budaya. Boy nasida mabahen nak ala-ala musiki, songod dia pamakena, songod dia mabahena, itu adalah anugerah Tuhan. Pakailah anugerah Tuhan itu untuk memuji Tuhan di dalam hidup kita. Jangan takut. Sotong mabiar kita mamerengi dohot akka godangi ate. Mari kita pakai semua itu apa yang diciptakan oleh manusia, marhite habisuhon na nilehon ni debata. Laho pasangap jala makatidakon habal gaon ni debata. Napatuluhon na taida dison didok naking disi sudena mangolu namarhosa ikon mamuji debata. Semua
yang bernapas memuji Tuhan. Alanido amang dohot inang marhite turpukon di paingot dohita molotaduk naking itu menjadi keharusan kita memuji dan memuliakan Tuhan. Bahkan molotaida sian ayat sada sahat rodi ayat 5 setiap ayat 2 kali disuaraon disi 2 kali disosoi puji hamuma ninna. Jala molo disosoi pehita mamuji di bata dang nahurang pujian Tuhan ya teh. Dang nalahuma mangilik Tuhani hita. Alai ahadona taida di siamang do inang. Karena itu adalah tugas kita. Dan semua ciptaannya lahuma muji jala pasangapon debata. Dakola di portibio kita mamuji ibana. Alai dohot dosogot ninna di Banua Gijangi idonakingkan epistel tai sian pangukapon 15 naking dia 10 tolui didok di sinaking di ayat tulu pangukapon 15 ayat tolu didok naking di bagasan epistel tai songonon didok disi. Jadi di endehon nasidama edeni Musa naposan di debata dohos edeni biru-birui akanin nama nabalga jala halongangan doaka ulaonmu ale Tuhan debata si gom-gom saluhutna natigor jala nasitong doaka dalammu ale raja ni akka bangso. Besok juga kita di dalam kerajaan Allah kehidupan yang kekal di Banua Gijangi mamuji Tuhan idakola di Portibion alania mang do inang tungtak kasdo di panopaon dohot pajuon ni debata ima tugas ni jolmai adalah memuji dan memuliakan Tuhan. Asa molo disukun hita amang do inang ahado ulaunmu ahado tugasmu di topa debata ima mabbaritahon habal gaun ni debata memberitakan kebesaran Tuhan dalam hidup kita. Idona taida dison atong molo sangonido suku-sukun tu hita boha nung ngata parbadiai debata nung ngata puji ibana nung ngata pasangap ibana di bagasan nguluta di sude panggul miton ni ngulutaon dada hola kita sude na marhosa dohot akka suasana ni marhosa do tehe suasana na manginang dohot akka pahapahana ni kon muji debata sude. Suara desawan angin memuji Tuhan. Suara aliran sungai memuji Tuhan. Alai taida ma sonarion dohot akka suara ni burung-burung berkicau memuji Tuhan. Tapi pujian itu sekarang telah dirusak oleh kerakusan manusia. Tidak ada lagi keseimbangan alam. Dang boy bejol mairap dohot alam semesta memuji kemuliaan Tuhan. Itu naking edetai kan? O debata tunglongang duruhaku molohu bereng natino pami. Ya kan? Luar biasa teh amang do inang. Heran hita marnida. Ya natino pani debata semua harus bernyanyi memuliakan Tuhan di dalam hidup kita. Asa marhite-hiteido amang do inang janganlah kita katakan naking haleluya haleluya alai dang tarida di bagasan haleluya ngoluta gabe halilintar ate ya molo tadok naking haleluya puji Tuhan buhado patarida honi di tonga-tonga ni ngoluta alaniaha amang do inang dada Holandi lip service hita dada holan hita mamuji debata ditiki di gereja ditiki song leader hita ditiki organis hita ditiki marminggu hita alai tapuji ma ibana di sudi sadok panggul miton ningoluta siganu pari kita puji dia dengan segala
pekerjaan kita, kegiatan kita, marhite akka profesi tabe, tapatuduhon madisi ima diaka ulautai. Ido banadidok amang do inang di sada Korintus 10 ayat 10 tolui didok songonon, sada Korintus 10 ayat 10 tolu. Kami songonon didok disi ope namangan manang naminum hamu manang dia pe diulah hamu baik kamu masa luhut nai pasangapon debata manang dia pe naniulah muna baik kamu mai pasangapon debata asamar hite-hitei amang dohot inang ido kanta teta edde ho kamu masa da edde nai baru di Jehovah. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, bukan berarti kita harus menciptakan sebuah lagu, kita harus mengubah sebuah lagu. Tapi bagaimana kita menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan melalui sikap hidup kita, tapatuduhon melalui hidup kita yang senantiasa diperbaharui di dalam Yesus Kristus. Tarida may disikap ta, pabahenata, pangulauta, cara berpikir kita bahwa kita adalah orang-orang yang sudah diperbaharui. Adong do istilah lagu lama kan amang do inang. Lagu lama itu lagu lama ni nahita. Tapatan na boy do marhonan itu pangalaho tu sikap. Udahlah itu lagu lama lai, tak usah lagi. Tinggalkanlah itu. Ya. Mari kita hidup dalam hidup yang baru. Itu tidak bagus lagi. Tadi komai lagu lamai, hidup lamai. Ayo kita hidup dalam hidup yang baru, memuji dan memuliakan Tuhan. Edde hokamuma sada edde nai baru di Jehovah. Kantate amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang mauliatema di pasar rohanami di paluaso hami Tuhan. Sahat tu minggu kantate di minggu lasni roha meredde hami di sude dengan di basam dohon asini roham nang hida hami nang hudai hami nang hujalo hami di bagasan ngulu nami calaboy hupatarida hok kami pamujon nami i marhite sikap hidup pabahenan nang songoni pangulaon nami songon akan nang pinay baru hami di bagasan todim todi perbadiai pasu-pasu matutu Tuhan hatam nang mersaringar di hami asaboy huhanguluhok kami i dadaholan namanangi hok kami Tuhan alai pasauton lomoni roham pasu-pasu hatam pasu-pasu sudia karuas ni huriam namar kantate merlas ni roha di bagasan tikyon nang sude amanami inanami ruas ni huriam narotu tongani bagas jorong pasu-pasu nasida dia keragam nilas ni roha obartu aka warta na hubegi hami nakking dititing nami ragam akka namasa ragam akka pasu-pasu na pinasahat mo tu akka ruas ni huriami merlas ni roha na sida Tuhan di patuduhon na siday marhite ima na pasahaton ragam ni akka pilihan na siday tutonga-tonga ni huriam pasu-pasu may Tuhan tabay akalas ni roha do pasu-pasu songoni Tuhan dilas ni roha di pasu-pasu perbagason di anakon ni huriam tang songoni dina merayakan ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun perkawinan di bagasan minggon pasu-pasu ma pahot ma parumah tanggaon nasida jala lehonommu gajang nyumur dohot hahipason tuakana merayakan ulang tahun di bagasan minggon mardongan las ni roha nasida manguduti ari-ari ningulu na pinasahatmu jala di bagasan tikyon martangi yang hami turuas ni huriam na di bagasan parukilon dia kahamaulon ningulu dohot si taonon songoni nang di parsahiton dan yadopan ya karuas ni huriam tarlumobi di amang padita weka siahaan amang Leonardo si Bagariang amang Binsar Manulang amang Dr. Andus Iwan Tampu Bolon amang Mulo Ferdinand Sirait amang Situa Juli Manik inang Nyonya Tiarma Rauli baru Rauli Parhusip baru Sitopul inang Nyonya Normawati Tambunan baru Huta Julu amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun amang Joni Sembiring amang Situa Edward Tambunan inang Nyonya Reni Simatupang baru Purba amang Situa Dr. Andus Gojok Manihuruk inang Situa Nyonya Sitompul Rumian baru Nadeap amang Ranto Lumban Turuan
amang situ ada kenarendus morlan siahaan, amang insinur dahler tambunan, amang monang pasaribu, amang toni nahal hutapea, inang nyonya situ morang sorta ulina boru si majuntak, amang padita daulat pancaitan, amang jungjung hasiolan manurung, amang Ridwan Irianto situ morang, nyonya hutapea mauli boru si majuntak, nyonya butar-butar saur mas delina boru si raid, dohot akan asotar surat duarta jemaat namion na dirawat di bagas nabe nang sengoni di rumah sakit di bagasan penyembuhan pemulihan pengobatan asiroham Tuhan mama sumasu maho disude akan namasa di tonga-tonga ni ruas ni huriam lehono mupos ni roha mardongan hamalumon tu nasida asa margogo nasida Tuhan mangadopi parsahiton nasonggop di bagasan pamatang nasida Tuhan debata amanami nang hami saluhut na dison tuhohu pasat hami saluhut ruas ni huriam namet nama godang nama tua di bagasan saminggon lahu mamuka sude akka ulaun nami dongani hami jala pasu-pasu hami tong tarpuji maguarmu alaniasi dohot denggan basam mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Hatani debata ojahanik peleat tadi bagasan mingguon imasian sada Tesalonika bitu 5 ayat 10 alu. Mandok maulea tema hamu si ala saluhutna. Ai ido dipangido debata sian hamu marhite hite Kristus Yesus. Tapapungu mapeleata marende mahita sian buku ende nomor 500 ono 5 ayat sada.